koj yuav tsum tau nkhaus zog me me thiab. Nej muab saib tus nab nws mus kev na, tus nab nws twb mus tsis tau ncaj qha. Tus nab yog koj muab tso pw nws yeej pw tau tus ncaj qha, tab sis thaum nws mus nws yeej lem mus lem los thiab. Yog peb ua neej peb mus li tus nab mus peb thiaj li haum neeg ntiaj teb. Ua tsis tau kom ncaj vim lub ntuj twb ua tsis tau ntuj qees lawm. Ntuj ua tshav ntuj ces cov niag hais tias yuav kom los nag cem ntuj ib zaug, ntuj ho ua los nag cov niag kom ntuj tshav cem ntuj ib zaug. Ntuj twb tsis paub ua ntuj tas lawm, mas nej yuav cem peb, peb thiaj tsis tu siab. Ua li hlob li nyug hais uas sib tawm tsam nyob hauv YouTube na, tawm tsam tiag thiab, ncauj pauv ncauj lus pauv lus seb leej twg muaj tswv yim hais lus, leej twg hais tau lus lom zem dua xwb. Qhov no yog qhov ib na. Txhob hais tias lawv hais kuv tsis txawj teb lawv ces kuv npau taws xav kwv phom muab lawv tua. Yog xav li no mas peb cov no tua neeg coob tus. Luag ntxhi xa xov tuaj thov peb cov li nyug kom peb qhuab ntuas niag tub Zeb Vwm de dag noj dag haus xwb na. Es koj muaj tus laj tse niam ntaus ntawv niam hu rau tub Zeb hais tias kom tub Zeb tiv tauj koj no, ntsej muag ruam. Koj xav xav nrhiav teeb meem puas yog? Koj xav xav nrhiav kev tsov kev rog puas yog? Yog koj ntse na, koj nyob twj ywm na, koj twb paub tias peb cov li nyug no tab tom yuav muab tub Zeb dev ntawd lub qe tsw lwj dag noj dag haus na tsoo rau ntiaj teb pom ntiaj teb hnov kom lawv ceev faj txog nws lub qe no na. Es koj niam ua tus me ntse, niam ua tus me uas muaj muaj plhus, koj niam los mus txheem nkaus, niam los mus pab kiag nws yom, hais tias koj niam hnov ib tog lus xwb mas koj niam tsis ntseeg, koj niam xav hnov ob tog lus na. Niag ntsej muag xuab, koj ces liam npaum li niag tub Zeb Vwm dev thiab los mas, neb ob niag ntawm koj ces huab tsuab ib yam nkaus mas. Es neb thiaj li nyob tib lub hom phiaj mas es koj thiaj li xav pab nws mas, niam nrhiav nws rau ub rau no, niam xav nrog nws tham na. Ces nws hu rau koj ces koj niam tau kiag cai tias nws niam nrog koj tham, nws niam tso lus rau koj tua nws tog thiab. Tsab rau koj, txiv Nas Ntxhw los yog sis Steve Vaj Muas, ob hnub ua ntej no kuv pom koj ntaus npob xee, ces kuv hais tias kuv yog ib tug neeg nyiam npob xee thiab na. Txiv Nas Ntxhw, kuv hais tias koj puas kam nrog kuv ntaus npob xee na yawg thaub? Wb ntaus ua phooj ua ywg xwb os, wb tsis yog ntaus ua yeeb ncuab. Ib leeg tso ib qho nyiaj rau ntawd, ces wb ntaus ua phooj ua ywg na, wb ntaus ua kwv ua tij na. Yog tus twg yeej ces nqa hlo, yog tus twg swb ces ntsia na. Kab ntsab rau koj. Nyob zoo nej na, nej twb hais tias nej yuav yog Hmoob teb Hmoob chaw, yuav ua teb ua chaw rau Hmoob nyob no ua cas txiv yawg Ntxhw mus thaij lub qhov chij xwb nej ho chim thiab los? Xyov ua cas no mas los, yog tim qhov twg, yog ua qhov twg, txiv yawg Ntxhw mus thaij cov qhov chij xwb nej ho chim. Kuv me nyuam Hmoob Nyab Laj no kuv xav na, yog hais tias nej tsis khoom mus thaij, nej txiv yawg Ntxhw kuj yuav ua teb chaws, nej kuj yuav ua teb chaws. Ces txiv yawg Ntxhw mus thaij ces lav nej twb ua tsov. Zoo siab tshaj plaws hnub no tau rov qab los ntsib nej. Xyov yog txoj hmoov dab tsi es thiaj muaj lub sij hawm lub caij lub nyoog rov qab los ntsib ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no. Kuv tawm YouTube tau ntev heev los lawm, ob xyoos no lawm lauj. Cov ntxub kuv ces ntxub yuav tuag li lawm. Lawv pom kuv lub ntsej muag tawm YouTube xwb ces lawv txoj sia twb yuav tu li lawm. Cov nyiam kuv, lawv kuj nyiam kawg. Cov ho tsis nyiam tsis xav pom xav paub los kuj muaj coob thiab. Qhov no nws yog ntawm peb ua neeg txoj kev xav. Ua tsaug rau cov ntxub ntxub kuv, ua tsaug rau cov ho nyiam thiab ho hlub, ho txhawb ho nqa. Peb ua neeg nyob nyias muaj nyias ib lub hom phiaj na mog cov me kwv tij. Cov hais lus phem phem, cov sau ntawv phem phem, thov kom nej noj qab nyob. Kuv qhov teeb meem uas los txog rau niaj hnub niam no tsis ploj hauv kuv lub siab thiab kuv lub paj hlwb no yog vim li cas? Tib tug xov xwm 52 xwb, kuv ua dab tsi txhaum nws? Kuv nug nej na. Tus xov xwm 52 no nws nyob puag sab Xais Nyab Npus Lis na, nws tsis yog nyob Nyab Laj. Lub neej lub tiam tus xov xwm 52 ntawd nws yeej tsis lam kam tawm ntsej muag los mus lees lub xov xwm 52 no rau kuv ib zaug. Es vim li cas tus xov xwm 52 nyob rau Nyab Laj teb no yuav mus tawm los lees, tawm ntsej tawm muag los lees hais tias kuv yog xov xwm 52 no? Nej qhia kuv saib. Niaj hnub niam no tej suab hais lus tej clip nim no nws ua no tseem nyob tag nrho rau hauv kuv lub qhov, tsis tau muab pov tseg. Yog tias hnub twg na lawv lam muab koj poj niam me nyuam coj los ua dog ua dig li ntawd los kuv yeej yog ib tug kuv yuav tuaj pab koj thiab na. Ho yog tias tej hnub nim no koj ho yog tus tso tsam thawj, koj yuav npaj coj los ua lawv li ntawd no ces kuv yog ib tug kuv yuav tuaj mus pab lawv os. Txawm hais tias tus tod yog kuv tus yeeb ncuab los yog koj muab lawv poj niam me nyuam coj los ua li ntawd kuv yeej yuav tau hais lawv thiab na, hais koj thiab na. Nyob rau tej hnub nim no koj puas nkag siab? Tos kuv tsis tuaj tawm tsam koj ua tij, kuv tsis tuaj hais koj ua tij, koj tsis tau ua kiag ne. Yog koj ua kiag mas kuv ntseeg tias coob leej coob tus na yuav sawv los tawm tsam koj na. Tab sis koj tso tsam thawj xwb ces koj ua tau ob peb hnub no ces kuv ua kwv kuv xav xav lawm, ces kuv thiaj li tawm tuaj mus qhia rau koj hais tias peb ua neej nyob no mas peb yuav tsum ua mus kom yog qhov yog. Qhov twg txhaum yus peb tuav mus qhov ntawd na, tej poj niam me nyuam tsis txhaum yus lauj. Nyob zoo nej tsoom phooj ywg, ua si rau nej saib nej los. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv tsis yog los yuav tawm los cem neeg thiab tsis yog yuav tawm los cem nej leej twg na yom. Hnub no kuv xav tias ib txwm kuv tawm saum YouTube no, kuv yeej tsis muaj ib lo lus zoo kiag li. Kuv xav hais tias tsam ib ntsis nej xav tias kuv yog ib tug neeg phem no na yom. Tiam sis mas nej tsis paub kuv lub tswv yim os, ok. Tiam sis mas kuv tus no mas hais tau ua tau na, yog kuv hais lawm kuv yuav tsum ua tau na. Yog ua tsis tau no mas kuv cov phooj ywg mam li cem kuv na, ok. Kuv mas hais tau ua tau os. Thiab txuas ntxiv no mus lawm koj hais tau ua tau koj yuav tsum lav tau na. Kab ntsab, kab ntsab rau koj Nas Ntxhw. Ua siab mas, wb tug neeg nyob tseem kab ntsab, tseem tso tes li no. Nas Ntxhw, Nas Ntxhw, koj puas paub tias ua li no yog li cas no na? Ua li no ces nyoo swb los mas Nas Ntxhw. Nws tsis yog nyob zoo os. Nyob zoo mas somebody, hello, xin chào. Luag tej nyob zoo nyiam thooj li koj kab ntsab no Nas Ntxhw. Ua tsis tau noj lus Nas Ntxhw lauj. Cov neeg tuaj sau ntaub sau ntawv es mus sau rau tog tod xwb ces yus tam sim mob yus siab yuav tuag, npaum nkaus lawv tuaj muab yus poj niam tub se tua hauv vaj hauv tsev. Kuv xav tias qhov no koj ua tsis yog, yog peb ua neeg nyob no. Yog yus zoo lawm, lawv yeej tsis mus sau ntawv rau tus tod tias yus phem. Yog yus phem phem txaus lawm, lawv yeej tsis mus sau ntawv rau tus tod tias yus ua neeg zoo. Ua neeg zoo, ua neeg yuav tsum siab loj siab dav mas yog. Cov neeg lawv yuav mus sau phem sau zoo los xij lawv, yuav mus tuaj yuav mus tsa tog tod tog pem tog nrad los xij lawv ua neeg nyob na. Yog koj lub siab twb me tag npaum no, ti tag npaum li no, koj yuav ua cas coj tau? Yuav cas los ua ib tug coj tau, noj tau, hais tau, hlub tau? Kuv nug koj na, ces kuv teb koj nqi hais tias koj tias cov mus sau ntaub sau ntawv na sau kom zoo, lawv yuav sau phem sau li cas xij lawv na. Kom nej txhob ntseeg cov Hmoob Meskas na, tus Hmoob Meskas twg los xij yom, lossis ib pab pawg twg los xij yom, es hais tias yuav ua teb chaws kom muaj rau Hmoob nyob na. Txawm tias nej hnov lawv qw hauv YouTube xwb los xij, ho lawv txawm lo kiag tim ko los xij, nej txhob ntseeg hais tias yuav muaj teb chaws na. Nim no na, UN lossis Meskas lossis haiv neeg twg los xij yom, tsis muaj ib qho chaw twg seem lossis ib daim av es luaj li peb nti no es lawv yuav muab rau Hmoob nyob li lawm na. Es kuv xav kom cov Hmoob es seem niaj hnub niaj hmo ua npau suav toog hais tias yuav muaj teb chaws ntawd uas tus Hmoob no, tus Hmoob tid lossis pab pawg no pab pawg tid yuav los nrhiav tau ib teb chaws rau lawv nyob na. Kuv xav tias nej cog lawv dag, nej kav tsij tsum zoo dua na. Tej zaum lawv hais thiab lawv los mas lawv yog tias kom nej tso nyiaj yom. Qhov nyiaj thiab ces tsis luaj twg na. Nyiaj ces twg xav kom yus ruam ces yus poob yus xwb na. Tab sis qhov es tsam muaj teeb meem rau nej. Kuv tsis paub tias txoj cai no leej twg ho muab rau peb noob neej na yom, kuv tsis paub no thiab mas raws li txoj kev txoj cai tiag tiag nyob rau lub ntiaj teb no hais plaub txog nram xam loj na, lo lus tias hnov xwb ces tsis vawj no, lo lus tias yus hnov xwb no na. Xam tsis muab koj yeej ib zaug, cov tib neeg txiav txim plaub tsis muab rau koj yeej ib zaug li no, yog tias koj hnov xwb no, yuav tsum pov thawj xwb no. Vim tias lo lus tias hnov xwb leej twg hais los tau tag nrho. Kuv hais tias kuv hnov, koj hais tias koj hnov yom. Thiab ua li kuv hais, yog lub qhov ncauj hais xwb leej twg hais tau tag nrho. Koj lub qhov ncauj hais, kuv lub qhov ncauj hais, nws lub qhov ncauj hais, peb lub qhov ncauj hais lus xwb no ces leej twg hais los tau tag nrho no lub qhov ncauj no. Leej twg iab liam leej twg, leej twg ntxeev leej twg, leej twg rhuav leej twg tau tag nrho li no. Tseem ceeb tiag tiag peb ua neej nyob tiam 21 no ces tib neeg lim hiam coob heev lawm. Ces peb yuav tsum muab pov thawj xwb no. Pov thawj xwb, pov thawj mas tsis tau tias koj tuaj hais koj lub qhov ncauj, kuv mus hais kuv lub qhov ncauj, qhov no tsis yog pov thawj no. Pov thawj mas yuav tsum muaj ib yam dab tsi nthuav tawm tso los rau tej neeg pom, tej neeg paub, tej neeg hnov kiag tias nws cov lus thiab kuv cov lus, nws cov ntawv thiab kuv cov ntawv, wb sau li no, wb hais li no no mas qhov no thiaj yog pov thawj os. Ho yog tias yus ib leeg mus hais yus lub qhov ncauj tias nws hais no hais no rau kuv no xwb ces kuv hais los tau ib yam nkaus li, nws yeej yooj yim hais xwb na, qhov no na nws yeej yooj yim hais xwb. Ok. Cov Hmoob ruam thiab cov Hmoob ntse. Zoo siab hnub no rov qab tau ntsib nej. Kuv yuav hais li no na Hmoob, kuv twb hais lawm, peb cov Hmoob nyob hauv lub qab ntuj no yeej tsis xav mloog lus ntse na, xav mloog lus ruam, xav mloog lus vwm, xav mloog lus ntuj thiab lus zaj. Tiam sis hnub no kuv yuav hais ib nrab lus ntse ib nrab lus ruam rau nej mloog. Kuv hlub nej na cov Hmoob ntse. Kuv kuj hlub nej kawg nkaus na cov Hmoob ruam. Talk Radio Paj Phoj Tsuas. Tseem Vaj Phaj Mob Ej yawg, ces koj mus dag luaj mas yawg. Nyiag zab dag ntawm koj dag tiag tiag yawg, koj nim hais tias cov nyiaj koj tuav ntawm tes no yog 50 60 phav dollar na yawg, koj yuav nqa mus Thaib teb mus Nplog teb na. Ces koj tus ko yuav mus tsab muaj luaj mas yawg. Ob daim tiag tiag ces yog daim 100 thiab daim 20, yog ob daim nyob saum phom no xwb na yawg. Tag nrho cov hauv ces tib co nyiaj dag nkaus xwb na yawg. Koj thiaj dag tau cov neeg ruam nyob rau Thaib teb Nplog teb Nyab Laj teb xwb na yawg. Peb yog neeg ntse nyob teb chaws Amelikas no koj dag tsis tau peb na yawg. Koj txom nyem npaum koj los yawg, es koj xav maj mus nim no luam tej niag nyiaj dag koj coj los mus qhia ntiaj teb no hais tias koj muaj nyiaj dag no los yawg. Pab koj txaj muag luaj li yawg. Ib tug ntsej muag pluag koj huam li koj, tseem yuav mus yuav los yog mus luam tej niag nyiaj dag no coj los mus show off los coj mus khav theeb hauv Facebook thiab. Koj ntsia na, kuv mam qhia koj hais tias koj cov nyiaj dag ces yog cov 50 60 phav no es koj hais na, ho koj cov nyiaj tiag ces yog 120 dollar xwb os. Nyob zoo nej sawv daws na, no yog PDT Talk Radio Paj Phoj Tsuas. Nyob zoo no kwv tij na, hnub no yog hlob Li Nyug hnub os, hmo no yog hlob Li Nyug hmo na. Nej cov poj ntxoog thiab laum pij nkhaus tes nkhaus taw, cov niag pam neej pam dab, nas tsuag pob ntseg loj na. Los tom no, hle nej lub nyuag pob ntseg qias neeg coj los txawb ntawm nej os. Dib nej cov kua lwj nyob hauv nej lub qhov ntsej tawm los na, nej cia feeb meej cia hnov lus os. Yog nej tsis paub no ces nej cov me nyuam npav daj na, nej toob kas kuv nrhiav ib tug poj niam es piav tes piav taw coj los pe lus rau nej os. Qhov tias nej ib txhia no nej tsis paub lus, ces yuav tau nrhiav ib tug keej keej piav tes piav taw coj los txhais kuv cov lus no rau nej. Kuv hais lus ces nws piav tes piav taw rau nej ces nej cia feeb meej los tsis yog nej cia paub los nej tau taub na.